Yung malaki, yung malaking kambing oh. Diba? Laking kambing yan eh. Bibi pa yan. Me. Oh. Me. Kumain ka na, me. Yan. Kambing malaki. Malit yun eh. Yan malaki. Yan guys. Is may mangga. Mangga is mango. Mingo. Parang mingo dito eh. Yan, pababa pa yan. Puno ng mangga. Kaso lang, walang bunga. Matapang kayo, matapang kayo. Matapang kayo kasi marami ito. Walang gano'n. Manggaher. Guys, manggaher dito guys. Dito kasi yung nakatira yung isa kong kuya. Yan ang bahay nila. Kasi nagbabantay sila nitong mangga. Tsaka may garden dyan. Nabantayan din kuya ko. May center. So, yun lang. Thank you for watching. Next vlog. Bye.